Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya. Oha menyadi betemu kitai ba tusun ke 29 a betul. Tusun ke 29 menyadi ensera nyandau batu ilau tu kujung ke agi. Nya alai ba tusun ke 28 aku leka kita menyadi ba tudah bujang lang ke ka nurun ngagai langkau kambuh. Ha langkau kambuh pempai digaga menyadi orang menua nya dini bisi langkau kambuh. Huh. Tusah kitai. Nya meh pengawa ke kereja tudah Bujang Lang pagi nya. Laban ngira orang ba menua tu rumah rundang nadai senyata ke dikena napi kayau lus tus ngagai menua pengayau Demung. Nya alai menyadi sepengudah ke bejaku ngagai Emparan madah ke terimpu ke ka nurun ke pendai kin. Nya meh tudah Emparan lalu bejaku enggau iya. Au adi lagi baru aku nitih mega ke pendai ke nanang irau. Bisi aku nitih ku ka meda bekeni gaya utai ke digaga. Pia ko tudah emparan. Nya alai menyadi dia da tudah tajing lalu madah ngagai tudah bujang lang lagi aku bekangau madah agai orang bukai ngambi ke sama nitih ke pendai kin ke. Laban din kitai ngaga pengawa nyamai agi ngereja nya lantang mega bisi endur ke lapang ke ulih endur kitai ngaga langkau. Pia deh ku jaku. Nya meh menyadi tudah tajing lalu angkat. Tudah emparan mega bekenya angkat laban ke ka padah ngagai sida serumah. Tumu sida menyadi betesau. Orang bukai laban ke segi tai ngerunding diri empu sehari-hari nyeka ngereja laban pegila sida ka mupuk. Nya nya ke dikira. Endang segi udah ngadang. Munyi ku aku tubuh sida iya nya tadi 70 lebih iku nyengkaum bala anak orang Panggau tu ka semak 80 iku. Pemayuh tubuh sida ka mupuk. Nya meh menyadi. Lebuh tudah Bujang Lang ke mansa tangga sadau, depeda mega tudah Selampai Ngian enggau Benang Mas nurun ari sadau. Enda kini ndi dah, pia ku tudah Benang nanya Bujang Lang. Kin ka ku ka ke pendai kin ka, ka ngereja ke pengawa aku, ga dikarap kaka emparan ngambuh ke orang duku ke dikena ngayau, gaga ke sangkuh mega. Pia ke Bujang Lang madah agai endu benang. Au kin meh kita nadai ngawa. Gaga meh utai ke patut. Ngedi nibuh degaga bisi utai udah diberi aku. Pati kan labang enda agi ditaruh. Pia ku tudah endu benang nanya tudah Bujang Lang. Agi agi dia dini nemu ke bukai nadai nya dibuai. Pia ku siku nya, nama kena dih dih bisi? Pia ku tudah Bujang Lang ke nanya tudah endu Benang. Bisi aku. Anang irau ku utai ku, anang irau ku keresa aku. Enda rangkang kayu ulih dajih ka aku nyadi lang, nyadi nyabur. Pia ku tudah endu Benang nyadi nyaut Bujang Lang. Laban Bujang Lang enda nemu ne, Benang Mas bisi siti pekara kena ditemu iya. Benang mas menyadi ngembuan tanduk nyamuk. Ke chukup iya bisa. Nya, nadai tenda alah tanduk nyamuk nya sagi iya bedarah. Nya keresa benang mas empai kala diuji kia menyadi ngadang Pengulu Demong adat garu ngena nya menyadi ka babi nama. Huh. Sigi enda entu alah meh digasak ke nya, enda ibuh sebut ke nyabur sebayan. Pama nyabur sebayan nya kena taja enda bedarah. Huh ngadang. Nya meh menyadi. Tudah selampai ngian lalu bejaku enggau aya Bujang Lang. Aya, aku nadai utai bekenya aya. Nadai ilang nadai nyabur mega aku. Nya malik tudah benama ngagai selampai. Ika pa ngena nya nya kena orang lelaki. Nadai kita indu ngena nya. Eii. Engka iya ke nemu ngaga ke kena orang ke indu. Ninga nya munyi nya menyadi. Nya tudah benang ma selalu nanya Bujang Lang. Ulih di ngaga kia. Ngambi iya kena mantai ke selampai belama-lama. Mih kena ribat ngena nya. Eh dini ka nyadi senyata iya segi selampai iya nya. Eh ka nyadi deh nadai nya ngawa gaga ke duku jempol. Nya kena orang ke indu duku mit. Nya ka menyadi gaga bisa ka gaga pama ka. Eh ukai aku patut ngaga kia. Tak apai empu suah ngaga. Suah tenchang emparan. Nama tekena lah emparan nya. Nya meh menyadi tudah selampai ngian lalu berandau enggau tudah endu benang. Ina ngawa ibu. Engka amat ga jaku aya. Nganti aku madah agai apai aku empu ga ngasuh ngaga ka aku ti duku jempul ku di nya nya tau. Nemu kita duku jempul menyadi pandak da kudul duku nya. Tang nya kena orang ke indu menyadi bisa kenu ku orang duku jempul enti digaga manah ka. Haa ni nemu selampai ngian ngembuan duku nya ulih dikena iya bejalai ila. Tang memparan. Baka ni enda ke tudah emparan tu ka ngambuh menyadi. Tak kitai enda tau irau menyadi laban emparan tu nemu kita dah tubuh emparan tu. Bisi dia magang nadai tekena ketau ke emparan. Nya meninga tudah Bujang Lang ke bejaku munyi nya nya tudah Benang Mas lalu madah ke iya au mupuk meh deh wai. Kami duai tu lagi mega engka bisi pengawa bukai kami tiga serinau. Pia da ku jaku tudah benang mas madah ngagai tudah Bujang Lang. Nya alai sepengudah nya menyadi nya meh tudah Bujang Lang lalu mupuk. Empai datai da ruai tudah Bujang Lang empai ngelebus menyadi nya tudah Bujang Lang nikal baru. Nikal tadi lalu ngangau kendu benang. Wai pia da ku iya. Nama utai ka da padah ke demalam. Nama pengawa ke demalam nya tadi? Itu ka Bujang Lang tu. Huh. Ah tusah. Eh. Enda ibuh nemu, enda ibuh nemu. Ila nemu. Enda ibuh nemu. Nganti ku madah lagi aku nurun. Lagi ku madah. Enda tau baka nya nyungai enda lalu nemu magang semua utai. Pia ke endu benang madah agi iya. Nya meh menyadi tudah rumping. Maya nya deruai laban rumping tu tadi ke berandau enggau orang laban iya ke mensia da peda orang da menyadi aaa nya ga pendiau rumping. Tudah rumping ke duduk rungguk-rungguk berandau enggau bujang orang da menua nya tubuh tiga iko menyadi. Haa nya ke berandau enggau iya. Depeda mega maya nya tudah umbar bisi duduk dia. Nya alai lebuh umbar ke meda tudah Bujang Lang ka nurun ke pendai nya umbar lalu nanya. Nurun pendai menyadi pia ke tudah umbar. Au iya nurun pendai au bai diatu ni duku pengayau dih bai ambi aku ngadu ka pia ke tudah Bujang Lang. Nya mah tudah umbar lalu belanda ke bilik ke menyadi ngambi duku pengayau iya. Apu anak gamal duku pengayau umbar. Huh mat nyu enda nemu ku anak gamal. Nyu enggai nyadi disebut duku pengayau menyadi nyu baka kena nebas. Huh umai duku ke debai tudah umbar. Ah dah. Tusah amat. Ukai ga umbar tu ora pengayau menyadi ingat kita umbar. Ke nyu seratus mita belanda seduai tajing. Nya alai sertai iya enggau Bujang Lang sertai enggau mega enggau Rimau Bekengkang enggau Bungsu Nabau sama nurun ke baruh kin. Nya alai menyadi geleka kitai dulu sida ke ka ngaga senyata ngaga langkau nya menyadi au kitai anang enda ingat ke pengawa pengayau demung ke tinggal da menua iya menyadi delebak sepan babi. Haa. Nya ka dikira kitai. Em. Laban bisi cherita ba sentang pengayau demung tu nyadi. Mupuk deh bala anak orang Panggau kenu ku jerita. Sida ke agi duduk rungguk-rungguk enggau manuk sabung iya ke sepuluh iku menyadi ada berunding sida malam nya. Nemu kita nama runding sida iya. Runding baka tu. Deka munuh apai tuai enggau indai tuai orang ke endur bala sida emparan nya diau. Nya alai menyadi laban sida emparan ke mupuk tengah malam ditemu sida iya menyadi. Ooh bisa penemu orang nya. Nya nya ko aku madah ditemu sida maya sida emparan mupuk. Ya. Nya meh sida tadi menyadi lalu ngelawa. Bilik apai tuai enggau indai tuai nya ka munuh dua iku nya. Tang lebuh sida ke datai di bilik menyadi seduai iya tadi nadai da peda. Lesap. Nama kebuah baka nya menyadi laban ke udah diunsut tudah emparan ngena engkerabun keling. Nadai da peda. Kebatang endar apai tuai enggau indai tuai nya tadi bisi di bilik nya dia meda bala orang nya ke datai ka munuh seduai iya. Ditemu, didinga jaku. Nya meh kenu ku cherita menyadi. Meda da seduai dua nya enda ulih giga. Tentu dua iku tu udah nitih ke bala anak orang Panggau pia ku jaku. Nya meringan amat sida nya menyadi tertanggung semua utai terpecah ke memagang-magang ba bilik nya dia. Enda puas ati sida nya menyadi laban nya ke tak bilik ke pun penatai. Ada derak sida teruntuh ke sida rumah seduai dua nya menyadi. Taja pen seduai dua nya ngena engkerabun tang lebuh rumah nya keruntuh kenu ku jerita. Seduai mega ditaban ke rumah ke runtuh ke dererak bala pengayau demung. Nya alai menyadi, lebuh seduai ke ditaban ke rumah ke runtuh nya tadi tak ada kena tinggang utai nya dia meh seduai menyadi. Seduai lesap depeda mata tang seduai menyadi enda ulih nyeliah kediri empu ari ke tekepit semua utai nya dia. Tusah amat berati ke utai nya. Uji seduai lari. Nya. Angkat ari bilik nya ge enda dipeda. Enda seduai baka nya. Nya alai nadai temu menya menyadi. Nemu nya seduai agi idup tauka duai parai kitai enda nemu. Ila kitai ngenang nya menyadi au. Laban rumah seduai ke udah deruntuh seduai mega ditaban taban ke rumah ke runtuh nya dega sak ke bala sida pengayau demung. Ada da simpung sida menyadi tulang perabung ke nyambung enggau orang. Tiang mega enggai seduai iya begenya disimpung. Pama uti orang menua nya kasar amat. Nya alai menyadi sepengudah ke berapa malam mega dia pengayau demung ngingat ke indu ke retan iya ke tangkap engkah ba lubang batu. Dia iya menyadi tulih ke runding. Nangi ke bala anak orang Panggau nya datai baru ngagai menua. Nya meh iya udah nyediaka terimpu menyadi. Sikar bala anak orang Panggau iya mega sikar. Ada mupuk tudah kenu ku jerita ngagai lubang batu nya. Lebuh ke datai ba lubang batu nya, utai ke nyadi menyadi bangat ngemediska ati kitai. Tudah endu sayu ke diberi emparan tisik ular nya tadi tu enda nyambut nya menyadi laban iya enda pechaya ke sida emparan. Bejaku enda iya enggau sida emparan ingat kita menyadi. Enda dipegai iya tisik nya. Enda bemunyi mega iya tanya ba ba hari-hari. Nya meh ke ngasuh iya ke agi ulih dipeda bala sida nya ke betubuh sayu. Nyadi tudah lamban tu menyadi laban lamban ke ninga emparan bejaku. Tang maya nya menyadi lamban. Laban laban ke bisi penemu iya empu dekarung tudah Kumang Panggau Libau. Laban iya mega udah makai nama nya tadi sirap pinang ke diberi Serinau suba menyadi. Nya meh iya ke enda dipeda bala orang nya. Nya ga pendiau tudah Lamban tu tadi. Lamban ngambi kerubung nya tisik nya. Nya ke ngasuh lamban tu enda dipeda tudah pengayau demung laban iya bebali nyadi ular dalam lubang batu. Enggai pengayau demung ngambi nya menyadi laban nya ular dipeda iya. Nya meh tudah sayu kenu ku jerita. Tak ada debai tudah pengayau demung mupuk ninggal ke lubang batu nya. Semina ke tinggal diatu sayu aja ukai lamban aja sayu debai pengayau demung. Nya. Kitai enda nemu menyadi emparan taja iya udah ngabas menua nya endur nya. Tang nya utai ke nyadi. Reti nya tadi penemu pengayau Demong segi tinggi. Lat datai da tudah pengayau Demong da rumah panjai menyadi iya lalu bejaku ngagai bala sida serumah. Nyadi aku tu mupuk naban ke indu tu. Aku deka naruh indu tu ba menua apai aku iya nya menua Raja Gunang Mapong. Lalu anti meh penatai aku enti aku sempat pulai. Nya alai kita ke tinggal ba rumah tu ngintu diri empu dulu laban aku nganjung iya. Pia ku tudah Ngayau Demong menyadi madah ngagai bala sida nya serumah. Nya. Udah mupuk Pengayau Demong tu naban ke sayu. Huh, tusah endar. Enggai ke nadai ke cherita kitai dah menyadi. Nya alai, tudah pengayau Demong. Sepengudah iya ke ninggalka menua nya menyadi, iya lalu nyampi ke menua nya dipuchau ke iya endang enda dipeda orang agi. Iya mega udah ngunsut semua sakang pengaruh kering iya ngagai sepuluh iku manuk sabung iya enggau sida serumah panjai. Rumah panjai nya menyadi mayuh raban rumah panjai. Kengka lelaki enggau indu dunsut iya magang magang magang. Anak mit mega bekenya menyadi dunsut iya magang magang magang. Pama pengayau demung tu. Nyentuk ke anak mit menyadi diberi iya mega senyata kediri empu kena ngelaban orang. Engka ke orang ke bisi datai pia ku jaku laban iya nemu bala anak orang Panggau tu kering. Enti nyema ka kumpai datai, bala munsuh deka datai ngagai menua kitai, kita ulih napi nya laban bendar ke nyentuk ke nyawa kitai lesi nadai ngawa. Pia ku tudah pengayau nemu mekat jaku ngagai sida serumah. Apu menyadi enggau anak-anak mit udah diberi iya semua perengka utai. Apu jai amat untak pengayau nemu. Nya alai menyadi, nyud leka kitai pengayau demung ke naban ke sayu nya tadi reti nya tadi sayu udah nadai agi ba lubang batu. Semina tinggal lamban aja laban lamban ke ngambi tisik nya, nya ke ngasuh lamban tu tadi ulih ngelalai kediri. Pintar lamban tu menyadi laban lamban tu endang segi tai agih ke ungkup tudah nyandau. Leka kitai entang nya menyadi au kitai mulai ke baru ngagai pendiau anak orang Panggau ke ba menua sida Tajing. Nadai emparan nemu nya enda iya nemu pengawa pengayau demung ke udah baka nya. Nya alai menyadi sehari hari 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 tudah Bujang Lang ke ngambuh duku pengayau sangkuh mega. Ngambi ke ulih dikena bala orang nya dia mupuk kayau lus tus ngagai menua pengayau Demong. Anang enda ngadang di Bujang Lang ngaga manah kau. Menua pengayau Demong ukai semuti orang lelaki, orang indu mega baka nya. Kering orang nya udah diberi pengayau Demong utai ke patut. Endang segi tai keresa bunsu babi. Endang tak ditemu kitai menyadi pama taring babi sigi ubat kebal. Reti nya tadi orang da menua nya kebal. Bah dah. Mekeni meh bala anak orang Panggau tu menyadi ne ah. Pama menyadi sema ke kitai taring babi endang segi amat ubat kebal. Nya nya da kira kitai. Au. Uhh. Nya meh menyadi nyu rengkur-rengkur dir ding tudah Bujang Lang da pendai din ngambuh ke orang. Nya alai kitai ngira cherita tudah endu Benang Mas ke begulai enggau Serinau enggau Selampai Ngian da rumah panjai. Nyadi sehari-hari nya tudah Benang Mas iya lalu. Berunding. Ketegal rumping ke udah enggau orang dependai din menyadi. Alu niki ke sadau. Datai ari sadau din dada lalu dibuka iya baju anak bonsu ruai kenu ku jerita. Dibuka iya nya menyadi. Ibu. Tau dih nyadi mensia diatu ibu. Laban rumping udah nurun ke pendai kin ka nadai ngawa. Apo. Enda pekeni ku ku nyadi mensia aku tu telanjai-lanjai baju ku tu udah dibuka. Ih nya kain rumping nya pasuk kah. Sigi tekain di ge nya. Pia ku endu benang madah ngagai anak bonsu ruai. Suh ngena kain nya. Nadai betangguh-tangguh menyadi adar pasuk ke kain tudah rumping nya. Nya, akai dai menyadi muzik kitai datai majak manah ensera tu. Anang irau, aku segi semampai mai ke manah. Mupuk dulu ku menyadi ba tusun tu nganti betemu baru. Terima kasih.